lusuh pulang di rantau badan batabui dek adia hati hanyonan rusuh dek denai jantung kini nan hangui mengapa nyakit dicari-cari angin nan indah badai pun tidur angin nan indah badai pun tidur mengaku udah baik hati apa sababda yo karana yo apa sababda yo karana yo rumilah denai nak mengatakan tapi an hilang tampe bala buah adia manikah indah mangasan yonan di dalam lahan cualulu pulang di rantau badan batabui dek adia hati hanyonan rusuh dek denai jantung kini nan hangui mengapa nyakit dicari-cari angin nan indah badai pun tidur angin nan indah badai pun tidur mengaku udah baik hati apa sababda yo karana yo apa sababda yo karana yo rumilah denai nak mengatakan tapi an hilang tampe bala buah adia manikah indah mangasan yonan di dalam lahan cualulu Tanjung